Kawanan bandit pecah kaco yang beraksi di Kota Sekayu Muba gasak duit tunai 520 juta piah dari jero mobil yang terparkir di halaman kantor bank swasta. Kawanan bandit pecah kaco yang beraksi di Kota Sekayu Muba gasak duit tunai 520 juta piah dari jero mobil yang terparkir di halaman kantor bank swasta. Kejadian berawal pas korban ninggalke duit di bawah jok mobil sesudah ngelakuke transaksi di bank serta bakal transaksi ulang untuk ngambek duit di Bank BCA Cabang Sekayu. Namun, pas balik ke mobil, kaco bagian depan sebelah kiri sudah pecah. Sehingga duit sejumlah 520 juta piah lenget digawak bandit pecah kaco. Atas kejadian tersebut, korban langsung ngelaporke kejadian ini ke Polsek Sekayu. Pihak kepolisian yang dapat laporan langsung mendatangi lokasi kejadian untuk ngelakuke olah TKP serta menyelidiki kasus tersebut. Mano, Kak, tadi tu? Kejadiannyo apo? Iyo, udah, Pak. Jam berapo datang ke sini? Datang tadi sekitar jam 2.40. Jam 2.40. Nak ngapo itu, Kak? Narik sen. Berapo banyak, Kak? Kalau yang pertamo tadi 550. Terus ulang lagi juga, narik. Narik lagi. 232 juta. Dengan jam yang samo, Kak, ya, tadi? Pertamo balik. Oh, balik lagi sini. Balik juga. Oh, yang sikok tadi belum diantar ke, kan? Belum. Jadi yang hilang tu berapo, Kak? Yang 520. Itu ditaruh di mano, Kak, itu? Taruh di mobil. Di bawah jok atau di bawah jok. Jok belakang, jok depan? Jok depan. Jok depan. Duit itu duit apo? Duit nasabah, ya? Duit ini pribadi. Duit pribadi. Transaksi BRELink. BRELink, ya? Tapi sebelumnyo ado firasat gak? Ado diikuti wong atau dari mano tadi tu? Ndak kan, dak tahu ya, memang benar dak tahu parkir begitu bae ya. Saat kejadian tu, kamu lagi di dalam tu lagi ngambil duit apa tu? Buntal kaco. Eh? Posisi kamu waktu lagi di Tadi lagi apa? Waktu lagi di dalam. Lagi di dalam, lagi narik duit lagi. Oh, lagi narik lagi. Lama dak jaraknyo waktu kito ketahuan tu? 10 menitan lah. 10 menitan. 10 menit di dalam. Itu kakak dewek yang tahu, dikasih wong tahu enggak? Aku dewek tahu. Tahu dewek lah. Sebelah mano, Kak, yang dipecahke? Yang sebelah kiri. Sebelah kiri ya, sebelah penumpang, Kak, ya. Terus langsung lapor tuh. Oh, langsung lapor ke satpam tadi. Oh. Tapi ndak tahu tersangka terjadi enggak, Kak, ya? Ndak. Siapa, Kak, nama, Kak? Bambang. Bambang. Oke. Ruzi Iskandar, PAL TV.